Nongnod Tropical Garden. Ayan mga cactus. Ayan na. Cactus agave o giant. I love Nongnod Pattaya. Elephant ah. Hi, big elephant. Ayan, ang dami nila oh. Nag-feeding sila. Pwede ka mag-feeding dyan. Elephant. Oo, hawakan. Pwede ka lumayo ka na lang. Ay, nabibidyohan ko kayo. Ayun, the elephant. Ayan si mommy elephant, si brother elephant, si sister elephant, and si baby elephant. Asa na? Malaking tiyan dyan. Malaki ang tiyan. Ayan sila. Ayan. สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนนกพระยานะครับ1ใน10สวนเสน่ห์ด้านขวามือนะครับด้านในจะเป็นโรงละครสังฆราชเทียเตอร์กันนะครับผมเราเปิดเมื่อปีพศ2523นะครับ45 ปีแล้วนะครับสวนนกพระยาเรานะครับเจ้าเดนเสาร์ในวันเราต้นไม้ที่ตรงนี้จะเป็นจุดจอดจุดแรกนะครับด้านในเราจะมีสวนกล้วยไม้สวนมะขามสวนสับปะรดสีนะครับแล้วก็จะมีเจ้านกแก้วมาคอเป็นรถที่จุดเดิมนะครับรถเราจะเวียนนะครับสามารถขึ้นคันไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องรอขึ้นคันเดิมนะครับผมรถคันแรกเราจอดก่อนสามารถขึ้นคันแรกได้เลย Garden. Mag-video na lang tayo. Konting video. Bonsai. Dito ah. Ang cute nila. Oh. Take a photo, gusto niyo ba? Baby elephant. Ano lang siya, oh, friendly. Foto. Yan pa, oh, naka-pink siya. Ay, baby elephant. Nakakawa ko sa elephant. Ito lang, be, oh. Touch. Sige na, kayo na. Ayaw man niyo. Давай. They are nice. Nih. Halo. Friendly yan na. Ah. Just a sec. Don't move. Just it's okay. Don't move. Takot talaga siya. Smile. Smile also. Ang cute. What? Smile. The elephant ang elephant ang nag-smile. ซ้ายมือก็จะเป็นเสียงกวนสนุกจำลองมาจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ Nongnod Pattaya.ทางด้านขวามือก็จะเป็นส่วนรถ2ครับส่วนชั้น2ก็เป็นรถ8รถสูง Turtle.
tagal nilang ginawa to. Ang ganda ngอีกประมาณ100,000 ต้น may mga bagong gawa pa nga, oh. Di pa tapos siya. Dinosaur. May ibang kulay.ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นภูเขาไดโนเสาร์นะครับ มีทั้งหมด 700 สายพันธุ์นะครับทำเสร็จแล้วอยู่ประมาณ 1,800 ตัวครับส่วนด้านหน้าก็จะเป็นเนเธอร์แลนด์นะครับจำลองมาจากประเทศอียิปต์ Dito lang tayo. Tapos, ay, ikot na pala siya. Dinosaur, dinosaur, dinosaur. May mga pakpak pa, oh. Ang laki ng isda. Oh, fish naman ngayon. May ibang fish naman ngayon. May ibang isda. Ah, di ba? May ibang isda. Isda.ไปขึ้นด้าน Diba? Ang nako, Dinosaur. Dito na tayo. Oh, ayan, yung ano. Ahan. Dapat nagkuha din sila ng humatungal ba? Yung parang nakakatakot. Oo ka, meron yan, oh. Mm. Ayan ang Dinosaur City. Ay, Dinosaur Valley pala siya. Sa tuktok pa tayo. Oo. Ayan, nakikita nyo yan? Dinosaur. Ang haba ng liig. Ba't tawag niya na? Nakalimutan ko. Dinosaur Valley. Hindi pa. Owl. Wow.
nagpa-fight sila. Ayan. Makita mo dito ay garden. Ayan silang tinatorko.